Monga ambiri tikutsata bwino nkhani yokhudzana ndi a George Kasakula, paja amenewatu ndi mkulu wa MBC. Nde dzulo ndithu anafika pa MBC Live pamene ndithu amapepesa mtsogoleri wa dziko la Malawi komanso anthu ena amene ndithu akuti anawalakwira mukuyankhula kwawo pa program imene amapepesayo. Nde mukupepesa kwawo amakamba nkhani zonena kuti mene ankagwira ntchito kumeneko ku MBC akuti ndithu analakwira anthu amenewa. Ndi ambiri kutsatira bwino kuti amenewa George Kasakula muulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party anayendeka pulogalamu kawo kaja mati Timvesese. Tikukhulupirira kuti ambiri tikukatsatira bwino ka pulogalamu kameneko, kamene ndithu amanyoza kwambiri amene Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party komanso ndithu zipani zina zotsutsa boma, koma makamaka ndithu amenewa a Arthur Peter Mutharika ndi amene ndithu amanyozedwa kwambiri pamenepo. Ndipo posatira ndithu kuti nzika zinakwiya, zinapsa mtima ndi chipani cha Malawi Congress Party mmene chimachitira anthu ameneja, anachipeza zoti anachibudula pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September. Ndipo posatira kusintha kwa boma kwabwera ndithu ulamuliro wina wa chipani cha DPP uja unkanyozedwa ndi amene wa George Kasakula, nkumene kumapezeka zotiwa ndithu amapita pamenepa kukapepesa. Ndipo potenga ndi mmene anthu amaonera, amazitenga kuti zinthuzo zinali za normal, manga potengera ndi mmene amagwira ntchito anthu amenewo. Komano zinapezeka zonoti kumapeto kwake anthu anazazindikira mochedwa kuti amenewa ndithu anachita kududuluzidwa kuti akapepese. Ndi nkhani imene itaphulika, tinaona ndithu kuti anthu ambiri anayankhula kwambiri kudzudzula utsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party kuti ukulowesa ndithu mchitidwe osakhala bwino, maka ndithu oonerera anyamata ndeti azikwanje ngati mmene ankachitira kalekale chipani cha Malawi Congress Party, kuti kumazunza anthu ndi kuchita zina zotero zosakhala bwino. Ndiye tinaona ndithu kuti ambiri amene anayankhula kunali ngati ayina Onjezani Kenani, anazayankhulapo ndithu ponena zoti a George Kasakula ndi anzawo ndatalumikizana, ndi pamene ndithu amawawululira kuti kupepesako sizoti kunali ndithu kuti achita kufuna kuchoka pansi pa mtima kuti apepese analakwira a Peter Mutharika, komano pali ena ake ndithu amene anafinya nkhwiko kuwapitisa kumeneko kuti, "Tiye, yankhula iwe, pepesa kwa mtsogoleri wa dziko." Ndimene ndithu anayankhulira panepo. Ndi a Misa Malawi tinaonanso kuti anayankhulapo, mabungwe osiyanasiyana, anthu ambiri anayilulira nkhani imeneyi kuti chipani cha DPP chikapitiza zimenezi, anthu ndithu aona chipata chochitulusira, chifukwa choti zifukwa zimenezo ndi zimene zinapangisa zonoti a chipani cha Malawi Congress Party abudulidwe ndithu. Ndipo posatira kuphulika kwa nkhani imeneyi kuti amenewa a George Kasakula anachita kududuluzidwa, tinaona ndithu kuti ku chipani cha Democratic Progressive Party akuluakulu kumeneko, makamaka ndithu a Noel Lipipa, anabwera maka kuzafotokoza kunena zona kuti zimene zachitikazo si zinthu zabwino, potenga kuti iwo ndithu anasintha ise reformed DPP, potengeranso ndi mmene anayankhulira m'mbuyomo mlembi wamkulu ku chipani chimenechi amene watu ndi a Peter Mugeto. Anazayankhula kunena zona kuti sakufunanso kuona zimene zinkachitika kalekale, zomapeza kuti anyamata ndithu atengana mulole zikwanje m'manja kapena ndithu apisira zimasuti zawo za DPP zikwanje pambalipa, zimenezo sakuzifuna. Komanso ndithu kupezeka ena ake alemba galimoto zawo maka ma number plate kuti ana adadi kapena ayika masikafu kumayenda mu msewu osasata malamulo, anthu amene akangopezeka akuena ndithu ambwandiridwe, akasidwe ku chitokosi. Ndi imene anayankhulira anthu amenewo, kuchenjeza ndithu gulu limene la DPP. Kuphatikiza pamenepo, tionanso mtsogoleri amene Arthur Peter Mutharika pamene amalumbira kumene ku Blantyre ku Kamuzu Stadium anachita kulonjeza kunoti iwo ndithu asankhidwa ndi nzika za Malawi kuchoka ku Nsanje kukathira ndithu mpana ku Chitipa. Ndiye zimene akufuna kuchita ndoti ndi kutumikira nzika za dziko la Malawi, osati kutumikira ena ake akuchipani ayi. Ndi ngati anthu amene akuchipani afuna zonoti apange zosokoneza utsogoleri wawo, apeza zoti akumandira lamulo ndithu awapana makutu. Ndimene amayankhulira ndi ameneyo. Anachitanso kusindika kunoti asazadandaule kuti ndithu andipanga chipongwe, makamaka ndithu kuti achita zinthu zina zake zosakhala bwino ndi mtsogoleri amene wapeka instruction kuti anthu amenewo akalowe ndithu mchitokosi, asazadandaule kuti mtsogoleri amene ndi olakwa, chifukwa anachenjezeratu nthawi imeneyo. Kuphatikiza pamenepo, tinaonanso ndithu kuti a director of youth ku chigawo cha kumpotoku anazayankhulanso tsiku limene ku Kamuzu Stadium kunena kuti iwo ndithu ndi DPP yosinthika, sikufuna ndithu ichite zinthu zamasewera. Ndi zoti anthu ena akazipe zoti azipenta zimapenti zolembedwa kuti ana adadi kachanchani, zonsezo zitheretu. Opezeka akunyamula zikwanje ndi zina zotero, anthu amenewo ndoti azaona zilango. Ndi itaphulika nkhani imeneyi kuti anthu amenewo ndithu apanga chipongwe, maka kagulu kena kake kapanga chipongwe ndithu a George Kasakula kuti anachita kuwaduduza ndi kumawawuza kuti, "Tiye, pepesa," anthu amenewo ndikuti polisi Inauzidwa ndithu kuti anthu amene asakidwe amene apanga zimenezo. Tikupa kuti mwina anagwiritsa ntchito ma CCTV footage kumene ku MBC kufa sangalephereya. Ndiye kumeneko zikuoneka ndithu kuti kunaoneka a Yona Malunga komanso a Stone Mamadi. Tikupa kuti makosana amene tiwatsata bwino, makamaka ndithu amene timakonda masewero a mpira, chifukwa anthu amene ndi otchuka kwambiri. A Stone Mamadi ndi mmodzi ndithu mwa akuluakulu au masapota ku timu ya Bullets. Amene ndithu zambiri sitingafotokoze bwinobwino, komano nkhani yake ndimene ndoti ndi mmodzi ndithu wa masapota akuluakulu kumaka ku timu imene ya Bullets. Pamene ayona Malunga ndiye tikuwadziwa bwino kuti ndaja amakonda kuvula malaya aja ndikumathamanga mu ground ndi chimimba chawo aja, a timu ya Mighty Wanderers aja, anyamata akuchilomoni amenewo. Ndiye makosana amenewa situzoti kaya mphamvu yopita kumene ku MBC anatenga kuti, komano mene zikuonekera pamenepo ndoti panali ena ake amene ndithu anawapangisa zoti apite kumeneko. Ndipo potenga ndi information imene imazungulira dzulo, akuti ndithu anthu amenewa sanali okha, analinso ndi anthu ena ake amene anawathandizira ndithu kuti aduduze a George Kasakula ku MBC ku. Ndipo potenga ndi chiwerengero cha anthu chimene amatchedwa kuti anali kumeneko, amati kandi anthu 7 kandi anthu 8 amene anakapanga chipongwe ndithu a George Kasakula. Ndeno polisi yapeza zoti yambwandira ndithu anthu awiri amenewa, amene tikuti a Yona Malunga komanso a Stone Momadi, moti pamene tikunena pano ali mchitokosi ndithu kudikira kuti apite ku bwalo la milandu akayankhe milandu, maka pamene ndithu apanga zinthu zosemphana ndi malamulo, chifukwa malamulo ndithu salola anthu kutengera m'manja malamulo. Zimenezi ndi zinthu zofunikira kwambiri, maka ndithu a chipani cha DPP akazipanga zimenezi on good faith, ndekuti zikhala zinthu zabwino kwambiri, chifukwa chonena kuti amenewa a George Kasakula, kunena moona mtima, analakwisa ndithu mmene amagwira ntchito yawo, chifukwa even ifeyo takhala tikubwera kumazayankhula mu nthawi imene ndithu chipani cha Malawi Congress Party chimalamula, kunena zoona kuti zimene akuchita amene wa George Kasakula ndi gulu lawo kumeneko ndi ka program kawo kakuti Timvesese sakuchita zinthu zabwino, chifukwa zimadziwikiratu kuti amachita kutumidwa ndi andale. Maka ndithu kunazamveka kuti a Moses Kunkuyu ndi amene amachiona makosana amene kuti azipanga zinthu zonyazisa amene Arthur Peter Mutharika. Ndipo potengera ndi ntchito yawo yoti iwo ndithu atumikire dziko la Malawi, amasemphana ndiye malamulo ndithu okhuzana ndi disciplinary action ngati munthu sanachigwire bwino pa ntchito, chifukwa kumeneko ndithu tikukhulupirira kuti kuli ma condition of service amene amatsatiridwa ku bungwe limene la MBC. Ndiye ngati iwo anaphwanya malamulo, malamulo amenewo ndi amene amayenera kugwira ntchito. Komano zimene anachita makosana amenewa ndi zinthu zoti zosaloledwa ndithu. Ndi a DPP wa step imene atenga ndi step yabwino kwambiri. Zinthu zimezi zikupangisa kuti kukhale sanity kuziko, ndi anthu ena akazidziwa zonoti kachita khalidwe ngati limene tikumananso ndi zilango, chifukwa mchitidwe umenewu ndi umene unapangisa zoti nzika zikwiye ndi chipani cha Malawi Congress Party. Tikukhulupirira kuti ambiri kutsata bwino kuti panopa chipani cha Malawi Congress Party chili kumanda, monga amene anayankhulira a Richard Chimwendo Banda, mlembi wamkulu kumeneko, kuti ndithu ku opposition ndi kumanda, ndi ali kudziwa kumeko. Tikukhulupirira kuti ambiri kutsata bwino kuti kumene kuli kukandanakandanaso kwa basi, chifukwa choti ali kudziwa anakhala ali mboma nkhani ngati zimene sizoti bwe ziliko. Komano chifukwa chosamva, chozitenga kuti ndi amphamvu, ozindikira ndi zina zotero, kuzikweza, kuzitukumula, anayiwalira ndi nzika ndithu zinaweruza pa chisankho chimene chija. Pano patikunena pano akukanda pano, makamaka ojiya ndi zigoba zina zotero zomachita kulemba kunoti kumene ali kudzuwa. Ndi khalidwe limene lili ndi limene ndithu silimafunikira, maka silikufunika ndithu kuti mdziko likhale likuchitika. Ndi zimenezi anthu ndithu akuyamikira utsogoleri umenewu, bola azichite ndithu mo chilungamo, mosiyana ndi mmene amachita MCP, chifukwa nthawi imene MCP amati kukachitika zinthu ngati zimezi anthu akamenya ndithu azikwanja, kukamenya anthu, kuvulaza anthu, mmene zinachitira ndi anamiwa, anthu aja kugwira ntchito mboma aja ku parliament kuja, amene zinachitikira opposition ndithu kupwesedwa mataya galimoto. Komano amene analiko atombolombo analiko nthawi imeneyi, amene anali ku polisi komanso anali ku MDF, kunali ka amati aja amati ka amati kokhwitima kaya, amene aja amati yagwira ndege kokhwitima aja, kagulu amene kajako sikamatumikira nzika za dziko la Malawi, amatumikira chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye zimenezo sizikufunika ndithu zikhale zikuchitika, anthu asate malamulo a dziko. Tipanga attach timavidiyo toonesa ndithu amene wa George Kasakula kakafupi chabe akufotokoza kunotino apepesa kwa mtsogoleri wa dziko, kenakonso tikakena komwe amayankhula akutumbwa ndithu kumene ku MBC, ndi cholinga choti anthu amene sinatsate bwino nkhani tithe kuyitsatira bwinobwino. Mwindinde manga ngati pa nkhani imene pamene loti zijazo zimakadeti zija azimbwandira zimene zinalanga a George Kasakula kuti ndithu akapepese. Ngati maganizo amene alipo, mutha kufotokoza comment section, koma popereka tilemekezenso maganizo ena. Tisaiwale kupanga like video ine komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News, ndi chongo kuti nkhani zambiri zikamachitika. Ndolo zitha kutipeza mosavuta. Dzina langa ndine George Kasakula, ndipo ndine Director General wa Malawi Broadcasting Corporation. Ndabwera pano kudzafuna kupepesa a President a dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, pa zonse zimene ndimalankhula nthawi ya kampeni yowanena iwowo. Ndifuna ndapepese pamodzi ndi a First Lady ndi ena onse amene ali nawo, amakhala nawo ka kuchipani cha DPP ndi ena onse. Ndifuna ndapepese kuchokera pansi pa mtima wanga. Mukane mundifunse. Yes. Malawi munomo mulibe munthu wina amene atha kupitiriza ntchito imene agwira Lazarus Chakwera kapena kupanga compare. Ena onse amene akufuna ndi abodza. Amthalika ndi wokalamba, sayenera kupitiriza, adzangogona ku State House. So Amalawi kuti apange mistake kupanga kusankha Mutharika kuti akhale president 9 months time, asankha agogo kuti azikagona. In the end aja atopeza aja ngati ndani awa amakamba ampeka sambo. Achisale. Achisale namene azizalamulira akazawo a President Gertrude Mutharika ndi anzawo ena amene ndo sangatithandize dziko namene azizalamulira apo ndi azakugona. Akakhala Kabambe, Kabambe is a political fraud, ni wabodza. Ada waba chipani cha ina ake chongofa kula alibe ku UTM. Kabambe wangobwera foti sosalochima watisiya, is a political fraud. Angofuna pando zongofuna zochenjera zina zake. Samvere soni lazichakwera that can do the right job.